Komisaun C rekomenda ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu fó mós ajudus ba sidadaun ne'ebé presiza urjente. Liuhusi audiénsia públiku ba Konta Jerál Estadu tinan 2023, Komisaun C Parlamentu Nasionál, liuhusi deputadu CNRT, rekomenda ba Ministériu Solidariedade Sosiál atu tau mós atensaun ba sidadaun sira ne'ebé presiza ajudus urjente. Ministra Solidariedade Sosiál, ke iha territóriu Timor-Leste laran tomak, ke mosu dezastre naturais ke lubuk ida. Rai halai, ahi han uma, mota sobu, inkluidu mós governasaun dala sia hakarak dezenvolve Timor, entaun mosu mós muda ita-nia inan-aman sira husi fatin ne'ebé ke sira la merese duni atu hela, tanba lei mak hateten. Se ema ne'e kbiit laek duni, nia merese duni atu harii fali sira-nia uma, identifika urjentemente para oinsá ema ne'e merese atu hetan ka lae no ahi ruma ka lae. Ha'u hanoin ne'e merese duni, inkluidu setór halo ne'e. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun klarifika, nia parte sempre kolabora ho Protesaun Sivíl hodi fornese ajudus imediata no sempre halo vizita domisiliár hodi haree kondisaun reál ba sidadaun ne'ebé presiza. Sosiál ninia funsionamentu hamutuk ho Protesaun Sivíl, sosiál la iha kalen no besi, maibé sosiál fornese imediatu, apoius imediatus. Apoius imediatus mak saida? Ami fó foos, hahán nutritivus balun, labarik no inan fó susu. SEATOU ne'ebé halo mós, Ministériu Solidariedade sempre akompaña. Entaun, agora sira fila, ami sei tuir sira. Ami sei bá fali halo vizita domiciliáriu para haree sira-nia kondisoens reais ne'ebé maka sira iha. Iha Protesaun Sivíl fahe kalen, besi ho pregu sira para atu apoiu, atu oinsá mak hadi'a lalais liu para atu hela fali ne'e. Mas atu dehan polítika jerál kona-ba ita-nia problema maka dezde primeiru governu to'o ohin loron, ita-nia ordenamentu ne'e mak seidauk loloos ida. Tanba ne'e mak ita la tau dehan, por ezemplu, iha mota ibun, mota laran ne'ebé ke povu labele hela, ou rai estadu ne'ebé mak ita la marka ne'ebá para povu labele hela. Ne'ebé agora daudaun ita ordenamentu hotu ona, iha fatin lubuk ida, munisípiu lubuk ida hotu ona, ita sei publika para hotu-hotu hatene oinsá mak ita ordena di'ak. Antes ne'e, iha diskusaun abertura ba debate proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, iha faze jeneralidade, xefe governu mós promete, ho totál orsamentu ne'ebé governu propoin biliaun 2.6, sei halo investimentu ne'ebé krítiku iha servisu públikus, iha infraestruturas, kresimentu ekonómiku no protesaun sosiál ba sidadaun mais vulneraveis, tanba orsamentu tinan 2025 ne'e refleta vizaun longu prazu husi governu tuir Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu tinan 2011-2030, no mós atu responde ba nesesidades imediatas ohin loron nian. Marito da Costa, GMN.